«Советская Чувашия» хаҫат эстафетӑна чӗнет. Кӑҫал та чи маттуррисем, чи хастаррисем, спортпа туслисем хӑйсене ӑмӑртура кӑтартӗҫ. Республикӑра тухса тӑракан «Советская Чувашия» хаҫатӑн парнисене тивӗҫтерессишӗн 81-мӗш хут ӑмӑрту иртӗ. Ҫак чупу массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансене, организацисемпе предприяти командисене, шкул ачисемпе спорт ветеранӗсене пӗрлештерекен уяв пулса тӑрать. Ҫулсерен ӑмӑртӑва хутшӑнакансен йышӗ те ӳсет. Ҫӗнтерӳ патне ҫитес тесен вара спортпа кашни кун туслӑ пулмалла, кулленех ӗҫлемелле, тӑрӑшмалла. Пирӗн телерадиокомпани те айккинче тӑрса юлмӗ, ӑмӑртӑва тулли кӑмӑл-туйӑмпа хутшӑнӗ. «Советская Чувашия» хаҫат ирттерекен ӑмӑртусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те ҫулсерен хутшӑнаҫҫӗ. Эпӗ хам та унта чупса курнӑ. Пӗрремӗш хут пуҫласа вӑл виҫӗм ҫул пулнӑччӗ. Эпир ун чухне иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Вӑл ҫав тери кӗтменлӗх пулчӗ чӑн малтанах маншӑн. Пӗлтӗр вара пирӗн ушкӑн пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Пирӗн команда кӑҫал та пьедестал ҫине хӑпарма ӗмӗтленет паллах. Ӑмӑрту Олимп стадионта шӑматкун иртӗ. Кашниех ҫак уява хутшӑнма пултарӗ. Пӗрисем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартӗҫ, теприсем вара вӗсене хавхалантарма тӑрӑшӗҫ.